iya gunangnge ilmu baru e. Lesseko, lesseko, lesseko. Makkeda te, "Palabu ustaz e, palabu ustaz e." Palattuna kuriolona patani. Bismillahirrahmanirrahim. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha, fasawwaha, fasawwaha. Allahumma shalli ala sayyidina, Allahumma shalli ala sayyidina. Sampai koro tujunna linrona de manana melo taha darana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, Bapak anggota DPRD Kabupaten Wajo yang membersamai kita dalam hal ini, alena tomalebbita Bapak Haji Insinyur Sudirman Meru, yang saya hormati, saya muliakan, Bapak Ketua Pedagang Pasar Sentral Sengkang, yang saya hormati, saya muliakan, para pengurus Masjid At-Taubah Pasar Sentral Sengkang, para aparat masjid yang saya hormati, yang saya hormati Al Ustaz, saudara saya, Al Ustaz Sudirman Raja, yang baru saja kita dengarkan suaranya, yang alhamdulillah dari dulu sampai sekarang masih luar biasa suaranya. Bapak-bapak, para pedagang, ibu-ibu, seluruh anggota majelis taklim yang sempat hadir, seluruh hadirin wal hadirat yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah. adalah kalimat yang senantiasa kita panjatkan memuji kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba egana pammasena Puang Allah Ta'ala lao ridi yang tidak akan mungkin kita hitung semua nikmat-nikmat itu. Begitu tidak bisanya kita hitung nikmat Allah, Allah menantang kepada siapa pun yang berusaha menghitung nikmatnya. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha." Sekiranya ada yang berusaha untuk menghitung nikmat itu, pura manessani temmakkullei nabilang. Seandainya semua air laut dan air sungai dijadikan sebagai tinta dan semua pepohonan dijadikan sebagai pensil atau pulpen, temmakkullei rirekeng iyatu pabberena Puang Allah Ta'ala. Jadi tidak ada kata lain, iya manennaro pabberena Puang Allah Ta'ala sangadinna kita syukuri. Na nigi-nigi sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala mesti natambaiwi kuritu pappenyamenna. Kede Puang Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sukkuruki tu pabbereku mennang. La azidannakum, mesti akan saya tambahkan untuk kalian. Jadi, iyaro engkai motoro'na tasukkurukini motoro'ta, bara natambai Puang Allah Ta'ala. Yang punya rumah syukuri rumahnya, insya Allah natambai bolata Puang Allah Ta'ala. Yang punya mobil syukuri mobilnya, insya Allah natambai Puang Allah Ta'ala otota. Bapak-bapak, bapak-bapak, syukuri istrinya. Insya Allah. Jangan ditambah. Insya Allah. Insya Allah, Allah jadikan istrinya istri soleha. Koloki mattambah. Nah, alhamdulillah. Pikir-pikir dulu lah. Oh, susana tu lakkaie, ko de'na soleha benena. Istri soleha, insya Allah, itu menurut kepada suaminya. Ibu-ibu syukuri suaminya. Supaya apa? Insya Allah, Allah jadikan suaminya suami yang soleh. Pamarejji to tu lakkaie ko de'na soleh. Ya. Asala engka nawerekki dui, de' napaja tuli nasappa duina. Aga tu mugorengngi duina tappu-cappu mani? Ih. Seorang suami yang sudah memberikan istrinya uang belanja, aja na tasappai. Kalau royal kepada istri, royal kepada keluarga, insya Allah pekerjaan lancar, rezeki pun akan lancar. Tapi ko masekkeki ku beneta, masekke te Puang Allah Ta'ala merekki dalle. Jama-jamang tuli masussa to aga. Makanya jangan perhitungan kepada keluarga. Maka mettoje tu lakkai liwa sekkena. Ka. Ro sekkena mancaji lakkai namoje sulara lalenna katong kantonna. Tapi de to gaga pangkuni, de gaga. Ko penghuni pasar tidak ada yang begitu. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasalah mensyukuri nikmat Allah. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kalimatani khafifatani fil lisan, walakin tsaqilatani indallahi fil mizan." Engka dua kalimat, iyaro duae kalimat ro sangat enteng di lidah. Maringekki pau, maringekki puada, naiyakia battoa angke'na matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Berat nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu beratnya timbangannya dua kalimat ini di sisi Allah, ko ipasitimbangi sibawa lino lollo lise, maka masih berat timbangannya dua kalimat ini ketimbang dunia beserta seluruh isinya. Dua kalimat itu yang dimaksud Rasulullah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Jadi, ko puraki massempajang, tabaca-baca iyaro. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Untuk memberatkan timbangan pahala kita nanti di hari kemudian. Selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, selawat serta salam kita limpahkan, kita curahkan keharibaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi setiap masuk bulan Rajab, engka paddoangeng khusus nabaca Nabitta assaleng muttamani uleng Rajab. Paddoangeng khusus nabaca Nabitta ro, ku muttama uleng Rajab, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa ballighna Ramadan. Mari kita baca sama-sama, Bapak Ibu sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa ballighna Ramadan. Iyaro nabaca ro Nabitta ro. Assaleng muttama uleng Rajab nabaca Nabitta iyaro. E Puang, tabarakkakiki Puang ri lalenna uleng Rajab. Wa ballighna Ramadan. Sampaikanlah kami atau sampaikanlah umur kami dengan bulan Ramadan. Ya. Jadi, selama bulan Ramadan ini tabaca, di bulan Rajab ini tabaca ya. Allahumma barik lana fi Rajaba wa ballighna Ramadan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Engka nassabari tidak ujuk-ujuk peristiwa Isra itu dilaksanakan. Salah satu passabarenna, wettunna iyaro dakwana Nabitta sudah tidak diterima di kota Mekah, laowi ri siddie onrong riaseng Taif dengan harapan iyaro dakwana natarimai masyarakatna Taif. Naiyakia lettu'na ri Taif, bukannya Rasulullah disambut dengan thala'al badru alaina, bukannya Rasulullah disambut dengan senyuman, Rasulullah tidak disambut dengan ramah, tapi mappammula tomatoa lettu anana makkatenni maneng batu. Begitu Rasulullah datang, nassirimpe-rimpeki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Rasulullah terluka dan berdarah kakinya. Wettunna ro maddara ajena Nabitta, malaikat-malaikat penjaga gunung yang ada di sekitar situ makkeda, "Uppanna namitti daramu Muhammad ri tanae, maka saya akan ratakan Taif. Saya akan binasakan penduduk Taif." Nengkalinga ro Nabitta ro malaikat penjaga bukit, penjaga gunung yang ada di sekitar situ, akhirnya iyaro darana ro Nabitta ro mitti ero nausahai dilap Rasulullah sehingga tidak ada yang menetes setetes pun ke tanah. Batena ro makkananna Nabitta. Bennengngi kapang idi makkoro. Kira-kira ko napediriki tauwe nengka malaeka podangngi makkeda, "Eh, oppanna namitti memang daramu, maparde kuparatai hihe." Ulle makkedaki, "Eh, cocokni. Wolo mettana mupigau." Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan itu, hadirin. Makkeda Nabitta, "Aja, aja lalo, aderennami ro naissengngi napakkoka, dan saya akan berharap dari keturunan mereka engka koritu sompai Puang Allah Ta'ala." Dan alhamdulillah, doanya Rasulullah diterima sampai hari ini. Taif berpenduduk muslim 100%. Diterimai paddoangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okko toni ro onrongnge ro mello doang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mancaji pelajaran ri seseta, Bapak Ibu sekalian, kalau kita dianiaya seseorang, pergunakan kezaliman orang itu untuk berdoa hal-hal yang positif. Saba nigi-nigi rigau bawang dello doang, de'gaga pallawangenna sibawa Puang Allah Ta'ala na alena. Kalau kita dianiaya sama orang, pergunakan untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meminta yang baik-baik. Bisa minta pelaris dagangan. Ya. Ko nagau bawakki tauwe na engka pakkulle tampalai, naiyakia de'na kiwala, pergunakan hal itu berdoa ke Allah, meminta yang baik-baik. Mesti natarima Puang Allah Ta'ala iyatu. Saba alena Puang Allah Ta'ala sibawa tau rigau bawangnge de'gaga pallawangenna. Tidak ada yang mengantarai sehingga naterima Puang Allah Ta'ala itu. Insya Allah. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Purana iyaro lisunna ri kota Mekah, Maka terjadilah peristiwa Isra dan Mi'raj ini. Riolo tenri pajokkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pole Jibril membawa bejana dari bejana emas, kemudian dibelah dadanya Rasulullah, napessui atinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian dicuci dengan air Zam-Zam. Aga hikmana iye? Magiro na atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pammulang ribenahi? Hikmana narekko engka siddi jama-jamang meloki jama, meloki pammulai, pammula-mulang ribenahi, iyanaritu atitta. Oppanna-oppanna namasolang memeng atie naripigau iyatu jama-jamangnge, kurangngi barakka'na. Maeloki mappammula jama-jamang, pakessingiwi ammasa'na atitta. Meloki mappammula balu, pakessingi atitta. Meloki mattimpa balu, pakessingi atitta. Apa iya oppanna-oppanna nameloki pammula baluta, meloki pammula jama-jamatta, na masala memang atitta, masala maneng iyatu matu monrinna. Ya. Agi-agi meloki jama, benahi hati kita lebih dulu. Magai makkeda Nabitta, "Ala inna fil jasadi mudghah." Ketahuilah, engka ri lalenna watakkalewe siddi sitekke daging. Idza saluhat, saluhal jasadu kullu. Narekko madeceng iyaro daging sitekkewe, madeceng maneng tu lainnae. Fa idza fasadat, iyamua narekko majai iyaro daging sitekke, fasadat, iya masalah manenni tu laingnge. Ala wahiyal qalbu. Issengngi aga iyaro daging sitekkewe? Ati. Hati. Na iyatona maega iye penyakit hati ye. Ya, iri, sombong, ya, takabur, penyakit hati semua itu. Hasad yang akan merusak semua pahala kita. Iyanatu na de' napaja kipacci-paccingi atitta, berupa apa? Berupa dengan istighfar. Pamregai istighfarta. Di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib, ya. Nigi-nigi baca tungke-tungke pura massempajang subuh wekka 70. Ya, nigi-nigi bacai purana massempajang subuh wekka 70, "Astagfirullah, innahu kana ghaffara." Ya. Maka Allah akan mensucikan hatinya dan akan mengampuni dosa kesalahannya sebanyak 80 tahun. Itu di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib. Astagfirullah, innahu kana ghaffara. Astagfirullah, innahu kana ghaffara. Ya, puraki massempajang subuh tabaca-baca niyaro. Ya, aja na tapura massempajang subuh tappalengngi sicurita. Ya. Persoalan lain nantilah kita cerita, ko purani baca-baca maneng iyaro weddingnge kibaca. Ya. Perbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Paccingi atitta yolo. Noppanna-noppanna atie masalah, masalah maneng ditu lain-lain. Agi-agi meloki jama, mesti kipaccingi memeng yolo atitta. Magiro naipaccingi atinna Nabitta, macarepagiro atinna Nabitta naripaccingi. Iyaro nakipaccingi atinna Nabitta, nailorengngi Puang Allah Ta'ala narekko pede mapaccingi atinna Nabitta. Contoh, Ini piring yang ditempati kue, magi naibissai ro matu ko purai nonroi beppa. Apakah itu kotor? Anu makabbo ga iyaro beppae magi naibissai? Tidak. Iyaro naribissai barakkuammengngi napede mapaccing iyaro pennewero. Seperti itulah perumpamaan kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ripaccingiwi atinna sebelum joppa ri perjalananna Isra dan Mi'rajnya. Satu. Yang kedua, perjalananna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole ri masigi'e tana Mekka lao ri Palestina. Nanti setelah di Palestina baru naik ke langit pertama, kedua, ketiga, sampai langit ketujuh, bahkan ke Sidratil Muntaha. Magiro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naripajokka yolo pole ri masigi'e Tanah Haram lao ri Palestina. Magiro natania okko kota Mekka na langsung napenre Puang Allah Ta'ala ri langi'e lettu ri Sidratil Muntaha. Nawedding memeng monai pajokka Nabitta langsung pole ri kota Mekka menre ri langi'e langsung. Magisi naritiwi Nabitta pole ri Mekka lao ri Palestina. Okko mani Palestina nappa kipenre langi'e. Ini mengajarkan kepada kita, makkeda ku maeloki salama minimal dua taparakai. Ya, hubungan vertikal, hubungan horizontal, dan hubungan vertikal. Ajokkangenna Nabitta pole ri kota Mekka lao ri Palestina itu hubungan horizontal, hubungan antar sesama manusia. Dari Palestina menuju ke langit sampai ke Sidratil Muntaha, itu hubungan vertikal. Ku maeloki salama, dua hal ini mesti diperbaiki. Tapakessingiwi urusu'na iye duae. Makessingngi hubungetta padatta rupa tau, makessing toi hubungetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yakko engka sala-salang, maka tidak bisa menemukan keselamatan. Ya, jadi perbaiki hubungan horizontal kita kepada sesama manusia. Apa matu ko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Purai tu mappidato Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Atadruna manil muflis?" Eh, sahabatku, pada misseng moga riasengnge to bangkerro? Makkedai sahabat e wettuero, "Al-muflisu fina man la dirhama wala mata." Yasengnge to bangkerro iyanaritu tau degaga duina, deto gaga waramparanna. Makkedai Nabitta, itu bangkrut dunia itu. Tapi yasengnge bangkerro, bangkerro tongengngi ri ahera. Ko bangkerro ahera i tauwe, de nagaga usaha untuk kembali memperbaikinya. Jadi makkeda Nabitta, "Al-muflisu min ummati." Yasengnge to bangkerro pole ri ummaku, mayyati yaumal qiyamati bi salatin. Takkappoi matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala mega sempajanna. Mappammula sempajang wajibna, sempajang sunna'na, sempajang wittiri'na, sempajang tarawena, sempajang qabliyah ba'diyahnya. Mega ladde sempajanna. Wa siyamin, mega to puasana. Puasa ramalanna, puasa sawalna, puasa ayyamul bidna, puasa Muharramnya, puasa Arafahnya, mega. Wa zakatin, mega to appalang sekke'na passidekkana. Wa hajjin, appalang hajjinna, appalang umrana. Wa qad ya'ti. Sisenna melo tama suruga tau keberatan. Keberatan nga iya puang ko tama suruga iya tau. Maga kono mukabaratang, nomoro siddi, wa qad syatama hadza. Wettunna tuo ri lino, Puang, puraka napau makkue, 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 na de'ni lo dampeng na mate. Ya. Magala curita-curita ipadanna rupa tau na de' nengka nillau dampeng na mate. Matu iyaro to purae kicurita, kebaratangi ko meloki tama suruga. Magala mappau-pau ri munri alias paggosip. Gaga je paggosip koe? Detto gaga di? Gaga paggosip koe? Degaga. Kandola, kandola, ka ko degaga. Gaga paggosip koe? Engka? Engka? Kegi taunna? Denna wedding jallo, Pak, mega taunna. Ya. Sering saya ulang ini, ya, bisa dicari di video-video saya di YouTube. Ya, iya je tu ko paggosip, ya, ko engka bicara gosip ri siddi onrong, patanrupa tau madosa ko tu. Ya, eppa tau madosa ko tu ko engka bicara salah, ko engka gosip. Nomoro siddi ro pamulengengi bicara. Contoh, contoh. Lawi mita botting, mitana bottingnge, tappa nakebbina ro sideppena, keda, "Eh, eh, eh, eh. Mita ro bottingnge. Magai, magai, magai. Magai." Keda makkui. Mattampu. Patampuleng. Siddi. Ya, madosani. Siddi. Nomoro dua, madosa topa, napattongengngi bicaranna nomoro siddi. Makkedai nomoro dua, tongeng itu, metta na tia ucuriga, makko tongengngi pale, madosa topa iye. Dua ni ya, madosa topa iye. Nomoro tellu, madosa topa, dia bantah keterangan orang pertama, tapi gara-gara bantahanna, pede malampe bicaranna nomoro siddi. Makkeda nomoro tellu, "Ah, de." Makkeda nomoro siddi, "Aga de?" "De wissengngi ko iya makessing siseng wissenna." Issengnge, jangankan ero bottingnge makkoro, indo'na riolo makkuto. Madosa topa nomoro tellu, Pak, gara-gara nabantai, mubba topa rahasiana indo'na bottingnge nataro. Bende-bende nabantai, iyaro mabbottingnge ro nagosip. Tapi engka nomoro tellu bantai, mubba toni rahasiana indo'na bottingnge nataro. Nomoro tellu. Nomoro eppa, jadi tetanre-tanre mani bawang aleta nomoro siaga tonroi. Biasa to kan nomoro siddi, Ustaz, betul nomoro dua, biasa to nomoro tellu. Niga nomoro eppa? Yang keempat ini tania alena mappamula, de'na mappattongeng, de'na membantah. Tapi dia jadi orang keempat. Siapa orang keempat ini? Engkai tudang pura patuli kadu-kadu bawang najama, oh di, oh di, oh di. Ya, la manengka, la manengka, la manengka. Madosa tokko niga suroko kadu-kadu. Natu yulle toga kadu-kadu ko nala kalebbi. Nanti di hari kemudian, orang yang sering kita ceritakan kejelekannya akan menuntut kita. Kebarata kaya puang ko tama suruga tau iye. Jadi magano? Saya minta keadilan, ya Allah. Saya minta keadilan. Keadilan aga namillau, kada ketu puasa pajanna he. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wahai kalian yang pernah dibicarakan kejelekannya sama orang ini, berdirilah kalian. Saya akan bagikan pahala salatnya untuk kalian." Dibagi-bagingeng apala sempajatta. Jadi, iyaro magala e maggosip, kurang-kurangi. Pede tulle pensiun siseng maggosip, takurang-kurangi toni ha. Iya ko ke-10 ki biasa maggosip sesso, ya, ekkalima na. Ya, ko ganna ni kalima sesso maggosip, nangka mupa melo maggosip, tanai memeng ni kada melo ko maga, loko ga maccurita biasa, loko ga maggosip, ko makkeda loka maggosip, poda memeng ni kada kalima na iya soi baja pasi. Kurang-kurangi. Ya. Jadi appalang sempajanna iwerengngi iyaro tau purae nacarita jana. Jadi ko engka tau tuli curita salaki, curita jaki, tidak perlu marah. Ya. Magi appalanna nawerekki batu Puang Allah Ta'ala. Ditransfer langsung itu. Jaji ko nacurita salaki tauwe, ibbura bawanni beppa. Ko maccuritani tiwirni beppa, kada ka beppa tala. Manengka beppa, beppa agaro. Nakkada bara magala-galaki maccurita. Tiwireng toi teh gelas. Apa madekka itu maccurita. Tidak perlu marah. Waseng makkedai tau riolota, dua rupa de' naweddikki pucai. Nasekki tai makkua na makkua memekki. Yang kedua, nasekki tai makkua na de' apa tamakkua. Aga yala macai. Nakkadai kita paggosip, ko paggosip memekki, aga tala macai. Tapi ko taniakki paggosip, aga to tala macai. Ya. Dua rupa de' nawedding kucai. Kalau ini bisa kita terapkan dalam semua sendi-sendi kehidupan, pabbaluki ga di pasae, mabbali bolaki ga, di dalam rumah tangga, di dalam keluarga, bisa kita terapkan, insya Allah aman. Ya. Jadi matu ko sarimunri keberatan nomor siddi, wa qad syatama hadza. Yang kedua, jadi campuni ro appalanna sempajanna pura nabage-bage. Yang kedua, keberatan ayya puakkuttami suruga tauwe. Maka tosi ko na keberatan, nasaba wa qadzafa mana hadza, puraka napitanna Puang. Pernah memfitnah saya. Aga yaseng fitnah? Ya, fitnah itu membicarakan orang sementara orang yang kita bicarakan tidak benar adanya. Kalau benar adanya, namanya ghibah. Tapi kalau tidak benar adanya, maka jatuhnya ke fitnah. Benar atau tidak benar, semuanya sama-sama dosa. Ipatuttungi siddi tau gau, na iyaro tau kipatuttungi gau de' nakkua, itu fitnah. Keberatan Puang kuttama suruga iye tauwe. Maka tosiko, puraka napitanna Puang. Na de' nilo dampa na mate. Dipanggil dia. Pura tongeng mupitanna iye, kada pura Puang. De' milo dampa mumate, de' Puang milo dampa kumate. Makkeda Puang Allah Ta'ala, wahai seluruh penduduk padang mahsyar, berdirilah kalian, semua yang pernah difitnah oleh orang ini, saya akan bagikan pahala puasanya untuk kalian. Jadi cappu sempajang, cappu puasa. Jangan sampai kita termasuk orang yang begini. Siap massempajang, siap muappuasa, ternyata napake manenni makkamaja matu ke suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Syukur-syukur ko syukuru, ko banna megi abbageang. Masakka ko inrangeki. Agapi appalang sekkana mani, appalang sumbanganna sibawa appalang hajinna monro. Melo tama suruga, engka mopa to keberatan. Saya keberatan, ya Allah, kalau orang ini masuk ke surga, magi tosi pada mukeberatan iko. Wa akala mala hadza, pura nala agagakku Puang na de' nillauwi hallala'na. Pura nala agagakku Puang, de' nillauwi hallala'na. Magala maccue arisang, pura menre arisanna, de laleng mubba, taddenni, matu pesso ri monri, nasingaki matu iye ko to melo tama suruga. Pura yala gaganna tauwe, de nakiwaja, itu bisa menyebabkan kita tertunda masuk ke dalam surga. Malah, mopa kadang engka tau mati syahid, narekko engka agaganna tauwe pura kiala, na de nakiwaja, itu bisa menghalangi kita masuk ke dalam surga. Jadi, ero engkai inrenna, buru-burulah segera bayar. Pa engka tu ada beberapa yang harus disegerakan, ya. Yang harus disegerakan itu termasuk segera melaksanakan sholat. Yang kedua, segera melunasi utang. Ya. Aja tamakkeda bajapi, sangadipi, ko engka memang muwedding ripake makkamaja inreng. Ya. Segera lunasi. Apa iya ko polei mate-mateta na de natakkamaja. Iyatu saba'na tu matewe ko meloi dipajokka, ipanonno pole ri bolana, ko meloni dipajokka lokka ki kuburu'na, ipalanta mabiasa katellu di, siddi, dua, tellu, nappa ipajokka. Jadi biasa ipalanta bawang katellu nappa ipajokka, harusnya diangkat pertama kasih singgah. Ada yang teriak, almarhum atau almarhumah ini punya utang apa tidak? Ko engka makkeda ada utangnya sama saya, jangan angkat mayat ini sebelum ada yang mengaku membayar utangnya. Nigi-nigi tau kinrengeng na de gaga paddimonrinna mpajai inrenna, maka dia diikat dari tali api neraka dalam kuburannya, kemudian dicambuk terus-menerus sampai lunas utangnya. Ya, jadi segera kalau punya utang, segera bayar. Ya. Weh, melo ka pasimaja, Ustaz, tapi mu makurang memang mitto mi dalleku. Iyanatu namega syariat-syariat kipigau na wedding lancara-lancara dalleta. Ya. Nigi-nigi pura massempajang nabacai penarik rezeki enam Asmaul Husna, insya Allah rezekinya akan berdatangan terus. Enam Asmaul Husna. Yang mana itu? Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Fattah, Ya Razzaq, Ya Ghani, Ya Mughni. Tapalani? Hah? Depa. Depa. Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Fattah, Ya Razzaq, Ya Ghani, Ya Mughni. Baca 10 kali setiap selesai salat. Tapalani di? Hah? Apalagi cedde. Nah, anu, yang belum hafal nanti lihat YouTube-nya beliau, ya. Nanti lihat di YouTube saja, ya. Tuh. Agak mau gampang. Banyak yang agak, apa, agak mudah. Pappasimpe dalle, ya. Pappasimpe dalle. Iya, makanya apa, Pak, rata-rata penjual di sini. Ko meloki bukka balutta, ko meloki bukka balutta, jangan lupa baca Al-Fatihah yang kedua. Magampang mo to? Tapala ko Al-Fatihah. Ko de tapala Al-Fatihah, pajebani mabang. Ya. Wah, luar biasanya di perjuangan ta ini menjual, luar biasa. Pak, saya kalau tidak salah Pasar Sentral terbakar itu kelas 3 atau kelas 1 Aliyah. 2014 kalau tidak salah, Pak Haji. Tahun berapa itu? Ya? 2013 ya? Ya, saya kalau tidak salah saya kelas 3 sanawiyah. Ya? Lari ka pole to kampung lokko he. Karena saya tinggal di to kampung, di belakangnya Masjid Jami. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa perjuangan kita ini memang di Pasar Sengkang, ya. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko persoalan baca-baca memang ada tuh, ko untuk mendatangkan rezeki, baca Al-Fatihah yang kedua sebelum tabukka balutta. Atau, ya, atau ko meloi dibukka balutta atau loki tama bolata. Ya, meloki bukka balutta atau meloki tama bolata, ini jaminannya Rasulullah. Makkeda Nabitta, nigi-nigi narekko meloi muttama bolana atau apapun, kalau punya usaha, usahanya, sebelum muttama, sebelumna bukka, maka berdirilah di depan pintunya, kemudian baca bismillah tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Nappa tabaca surah Al-Ikhlas tiga kali. Ya. Surah Al-Ikhlas di, tapala di, Qul huwallahu, katu cappana. Katellu. Nappa buka pintu rumah atau buka pintu usaha, kemudian memberi salam dengan melangkahkan kaki kanan masuk sambil tersenyum. Ya. Cawa-cawa cabberu ki, jamo temi cawa loppo. Ya, Pak, mesti ngamasi beli balutta. Ya. Kalau ini dipraktekkan di Pasar Sentral Sengkang ini, kalau begini semua, insya Allah. Jaminanna Nabitta, Rasulullah yang jamin ini. Nigi-nigi paratte iyae, melo muttama bolana atau melo nabukka baluna, dia berdiri di situ kemudian membaca, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Surah Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas. Maksudnya, Qul huwallahu na tu cappana, Pak, malas si waktu komedi terangkan mana. Qul huwallahu na tu cappana. Kemudian memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kemudian melangkahkan kaki masuk dengan kaki kanan sambil tersenyum. Nadanna Nabitta, pura de'na nasita akasiasingnge namate. Ero ko dari segi baca-baca, Pak. Mega ladde ko persoalan baca-baca, Pak. Ya. Atau, ya, atau baca salawat domir. Baca salawat domir 10 kali setelah salat. Ke-10, salawat domir. Yang mana yang dimaksud salawat domir? Allahumma salli alaih. Allahumma salli alaih. Wekka 10 tungke-tungke pura massempajang. Tapi engka sara'na. Engka sara'na. Aga sara'na? Kibacai jolo siddi surah, siddi ayat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat ini masyhur. Ya, ya ko engka de napalai, kita kutanangi ku paimatta, insya Allah napalai. Ya. Ayat ini sangat masyhur karena setiap Jumat diperdengarkan, sebelum biasa makkatobba tauwe diperdengarkan itu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tabacani, engka 10 sholawat damir. Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi. Ke-10. Kalau bisa 100 kali, ya. Nigi-nigi baca salawat ri Nabitta wekka 100, tungka-tungka pura massempajang, maka Allah akan kabulkan hajatnya sebanyak 100. 30 di dunia, 70 di akhirat. Nah, itu tadi salawat dhamir. Ya. Wekka 100 dibaca. Tapi mulai dulu baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Ya. Nappa tabacani ke 100 salawat dhamir. Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi, Allahumma shalli alaihi. Apalagi banyak persoalan ini. Saya mau mengijazahkan, ada satu amalan yang diijazahkan langsung ke saya oleh mantan Menteri Agama, Profesor Doktor Said Akil Husin Al Munawwarah, Lc., MA. Saya ketemu beliau di Padang di bulan 11 kemarin, ya. Beliau mengijazahkan langsung amalan ini, amalan yang beliau sudah laksanakan selama 53 tahun. Ya, saya mau ijazahkan kepada bapak-bapak, ibu-ibu. Tapi amalkan, ya. Faedahnya nigi-nigi mamalakengngi tungka-tungka pura massempajang, ya, wekka 35 nabaca, pura de' nengka nacappuri dui. Pasti melo ibu-ibu, iya. Ibu-ibu? Ibu-ibu? Melo kita? Tapi amalkan. Ya, ijazah, saya ijazahkan, ibu-ibu, bapak-bapak amalkan. Ya. Karena begitu janji saya sebelum saya terima ini amalan. Saya bilang ke beliau, "Prof, saya mohon diberikan ijazah yang Prof ajarkan, yang Prof amalkan. Dan nanti kalau saya ceramah, saya ingat, saya akan ijazahkan kepada semua yang mendengarkan ceramah saya." Ya. Jadi saya ingin ijazahkan kepada Bapak Ibu sekalian, nanti setelah saya baca ini amalan, Bapak Ibu langsung mengatakan, "Qabiltu." Qabiltu, utarimai. Ya, qabiltu, utarimai. Ya. Jadi nanti ko purani lettu'ni bacaku, akkeda toni qabiltu. Ya. Cappa'na iye bacae adaan. Jadi ko makkedana adaan, akkeda toni qabiltu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan takunu laka ridhaan wa li haqqihi adaan. Ya, silahkan diamalkan. 35 kali setelah sholat. Ya. Nah, kita bani metu ko anunna. Iya. Cari YouTube-nya, ya. Cari YouTube-nya. Atau cari langsung YouTube-nya beliau. Ya. Cari langsung YouTube-nya Profesor Doktor Said Akil Husin Al Munawwarah, Lc., MA. Ya. Ya, ada beliau ajarkan itu, cuma kelebihannya ini tadi karena saya diijazahkan langsung pada saat ketemu. Ya, makanya saya ijazahkan langsung kepada Bapak Ibu sekalian. Amalkan, ya. Pergi massempajang. Sesungguhnya, Bapak Ibu sekalian, kalau persoalan menarik rezeki itu banyak. Ada beberapa tips untuk menarik rezeki. Satu, TK. Ya, satu, TK. TK itu apa? Tilawah konsisten. Puraki massempajang, bacaki mo siddi ayat, dua ayat, atau tellu ayat. Puraki massempajang loro, bacaki siddi ayat atau dua ayat. Pura sempajang assara baca si siddi aya, pura massempajang mangaribi siddi aya. Tilawah konsisten. Ya. Apa dia tu kutuli mangaji tauwe, Pak, itu ubat hati. Ya kongka tau de' napaja tuli masussa atinna, makere-kere mitai balu-baluna, narekko lancarai balu-baluna nalena, malasa ati dia tu tau itu. Lasa ati ya tu. Ya. Maka untuk mengobati itu, perbanyak konsisten tilawah. Karena Al-Quran itu adalah obat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Na de' kipaturungngi akorangnge sangadinna akorangnge mancaji pakurai. Obat apa saja? Obat fisik atau obat rohani, obat jasmani atau obat rohani. Ya, tu Quran itu. Caranya bagaimana? Makkeda Nabitta, "Isminal Quran, syi'ta lima syi'ta." Ambillah dari Al-Quran itu yang mana saja engkau inginkan. Kongka melo kipake mabbura, ambil saja dari Al-Quran, sikenna togi bettuanna, de' togi na sikenna bettuanna, asal muniakengngi mala pabburai alani. Ya. Engka tomatoakku Tanru Tedong, tapi mate. Ya, bali bolaku ro. Ko alena tawai. Ya. Bisa mesengi tawa ni, mattawa. Kalau ada orang pendarahan, ya, ditawa. Ya. Ko alena tawai pasti berhenti pendarahan. Engka nangka kutanai, aga ro tapake ko mattawaki, nako idi tawa mesti berhenti pendarahan. Nasammo palamo makkedaka, aga, pagguruki. Ana bacangenna, nasengka tu nasenna akko Qurangnge, "Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha." Ipatame naseng ero indo jaritta ro, okkoro bunge Kalkausar. Iyaro bunge Kalkausar ilaleng. Ya. Pertama ko danga-dangata. Ya. Pertama naseng ko nappabacai ilaleng ati, "Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha." Asal narapi fasawwaha, tahangi nappasemmu, ulangi wekka tellu. Ya, ulangi katellu ku mapessuni, bacakanni salawa ikapitu, nappa gesse koro tujunna pendarahan. Makkadaka siddi to persoalan itu, magani ku makkunrai pendarahan. Na iya pura panonreng messu dara igessa. Wah, ya balalu foto itu. Nasallakkenna mupagguru. Lakkenna mupagguru. Makkadaka, mana wedding taha darana ro di naseng aga yaseng pasawwaha, pasawwi, ka mate ni gaga. Pasawwaha, pasawwi. Siddi baca Korang, siddi bicara Ugi. Pasawwaha, pasawwi. Mappangewanni teppe'ku siba akkalekku. Manakka je pasawwaha, pasawwi? Saya bawa ilmu ini pulang ke Wonomulyo, ada orang kecelakaan di depannya puskesmas. Mandara colo linrona, kada kaha, kesempatan. Coba ilmu baru ya, ilmu baru. Madara ulunna, gitu sipulung. Magaro, nasenganu, Ustaz. Orang kecelakaan, jatuh dari motor, berdarah, anunya, berdarah kepalanya. Usara, leseko, leseko, leseko. Ya, gunanya ilmu baru. Leseko, leseko, leseko. Makkeda te, "Pelabus tase, pelabus tase." Walattuna kuriolona patani. Bismillahirrahmanirrahim. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha, fasawwaha, fasawwaha. Allahumma shalli ala sayyidina, Allahumma shalli ala sayyidina. Sapi koro tujunna linrona de manana ne taha darana. De na taha darana. Engka tonaro, engka Aja tona ko masyarakat, tona tu asa masyarakat, aja tona muparengkalingaki ko makkoro masa mabbici-bici kede. Salah tarekat. Salah tarekat, salah tarekat, salah tarekat. Diseleni make, magani ustaz e, magani, magani supaya tahan darahna, dah. Tahan darahna ke petang puskesmas. Itu puskesmas dia. Dalam perjalanan pulang saya bawa mobil, unawa-nawai kenapa tidak berhasil. Ternyata kesalahannya ada di saya. Kesalahannya di mana? Iyaro nangnge nasa Nabitta satu. Ya, is minal Quran syi'ta lima syi'ta. Ambillah dari Al-Quran itu yang mana saja engkau inginkan. Sikenna toji bettuanna, de toji na sikenna muyakiniwi, alani. Iya. Tadi itu saya kurang yakin, Pak. Mana kaja pasawaha, pasawi. Apa nero, kero, kero, menero, di situ letak masalahnya. Yang kedua, pura napau Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Ana inda dhanni abdi bi, in khairan fa khairan, in syarrin fa syarrin." Engkaka ri kapammasse'na atakku. Narekko nakapammadecengnga, madeceng iyatu. Iya mua narekko nakapammasalaka, masalani iyatu. Karena keyakinannya sudah bimbang tadi, fasawwaha fasawwi, au dena. Ya, jadi engka melo mamalakangi, tamalkangi, tapi yakini. Ya. Jadi iyatu kurangnge mega ladde tu bawa dikiala pamura. Ya. Engka ibu-ibu betta lakkenna koe. Hah? Hah? Engka. Yako lakkai betta, Bu. Yako lakkai betta, bacangi cappa'na surah Ali Imran, ekka pitu kanang, ekka pitu kiri. Cappa'na surah Ali Imran. Asal lettu siseng seppu silo cirinna, lettu siseng seppu silo cirinna. Ekka pitu cappa'na surah Ali Imran. Aja mo talabo-laborangi ro pada nangnge ro Ustaz Sudirmangnge. Gaga isuro majappi lakkai la ilaha dalam warra ladde mene. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tidak usah. Baca biasa nih. Ya, ekka pitu kanan, ekka pitu kiri. Dena melo ki bacana, Ustaz. Ko matinroi. Ako makessing kinrona bacana. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah. Ekka pitu kanan, ekka pitu kiri. Ko anak-anakta betta, anakta makessing toki bacana. Ya. Ko anakta betta, ko anakta betta, paja betta. Iya ko anak-anak matongko, paja matongko. Anak-anak madongo, paja madongo. Iya ko engka anak-anak maressa mabbaca, maressa mangaji, bacakan itu. Tujuh kali kanan, tujuh kali kiri cappa'na surah Ali Imran. Ya. Ko lakkai betta, ya tosi ko bene betta, Pak. Eh? Ko bene betta de tosi de seppu doccilinna. Yagi pale ikki sisengngi. Paseppi memanni. Tatta matei bacangeng. Ko purani bacangeng na de gaga perubahan, Iyako matinroni, lebbani sujadani sideppena, assempajang hajjani sitarimangeng sibawa Puang Allah Ta'ala. Ko purani massempajang hajja dua rakang, illau doanni kedai Puang. Mangingngi nappa ngajari Puang. Siddi bicaraku 15 lena Puang, de nalo merengkalinga ada Puang. Kuti makkoro matteru sipa'na Puang, tuli betta matteru ala bawanni Puang. Ala sipa'jana massu'na. Itu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Banyak hal yang bisa dilakukan. Ah, ibu-ibu, ko mannasuki. Ya. Mannasuki. Ya, tidak makkunrai ko to mannasu, de to mannasu bawang. Ya. De kupagguruki, kutambai pangissengetta. Malaki berre, ya. Mabbangi. Malitere, ya. Sebelum ditumpahkan ke panci atau ke baskom, jangan dulu tumpahkan sebelum baca surah Al-Quraisy. Tapalamo surah Al-Quraisy, Ibu? Hah? De napalai? Al-Quraisy. Li ila fi Quraisy. Oh. Al-Quraisy. Ah, perhatikan caranya kapan beras ini ditumpah. Ya. Malaki berek, ya. Jangan langsung ditumpah di panci atau di baskom tempat mencucinya. Tapi bacakan dulu surah Al-Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Quraisy, ilafihim rihlatasy syita'i was-saif, falya'budu rabb hadzal bait, alladzi at'amahum. Asal narapi at'amahum, tumpahkan beras itu ke panci atau ke baskom tempat mencuci beras itu. Kasiagaki mallitere, makkola, mabbang, sikottoro, ibacana surah Al-Quraisy. Jadi, tapaham ini? Ya? Ah. Pada saat mencuci beras, nah, sudah di baskom, sudah di panci. Mencuci beras, pada saat diaduk, diaduknya ke kiri. Sama dengan orang tawaf di Ka'bah. Aduknya ke kiri. Sama kalau bikin air panas. Mibbuki teh, mibbuki kopi, aduknya ke kiri. Pada saat diaduk itu, baca ayat ini, "Bismillahirrahmanirrahim. Laisa laha min dunillahi kasyifa." Laisa laha min dunillahi kasyifa. Tidak ada yang mendatangkan kesembuhan, tidak ada yang mendatangkan kesembuhan sangadinna ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Banyak sekali dalam Al-Quran, Bapak Ibu sekalian. Intinya, Al-Quran itu jadi obat. Loki mita to malasa di rumah sakit, wakkeda jappi-jappi saka jolo e. Aja tamakkeda ai matoa bawang majje tu iya. Matoa bawang, bawang lasuna. Matoa lasuna. Aja. Ko makkeda jappi-jappi ka cedde, jappiwi. Bagaimana caranya? Apa yang pertama kali muncul di benak kita, yaitu nelora Puang Allah Ta'ala, nelora riajappiang. Nasuraki majappi Yasin ingerrang, bacangengngi Yasin. Nasuraki majappi Al-Fatihah ingerrang, bacangengngi Al-Fatihah. Nasuraki majappi surah Al-Ikhlas ingerrang, bacangeng Al-Ikhlas. Nasuraki majappi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ingerrang, bacangenni Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aja mo tabbui. Taya masi mancaji persoalan. Jappi-jappi saka kasi cedde, tappa makkedani. Tappa ingerrang inna lillahi, surani mangolo kiblat ko sigala, ujappi ko. Ko mangolo kiblat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi. Uring. Aja mo tabbui, Pak, ya masih menjadi persoalan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammad minta tellu, sudah 1 jam 15 menit. Jadi perjalanan Rasulullah sengaja dari kota Mekah menuju ke Palestina itu sebagai gambaran perjalanan horizontal, perbaiki hubungan kepada sesama. Kalau mau selamat, pakessingi ewe hubungan sesama, tetangga, pedagang pasar, jangan baku iri, jangan saling hasad, jangan saling hasut, jangan dengki. Karena rezeki tidak akan pernah tertukar, rezeki sudah ditakar. Ya. Yang kedua, dari Palestina menuju ke langit, di atasnya sampai ke Sidratul Muntaha, itu perjalanan vertikal hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakessingi sempajatta pada-padanna aga, pada-padanna sempajang. Sempajang, ketika azan sudah dikumandangkan, "Hayya 'alas shalah," maka semua pekerjaan harus ditinggalkan. Kalaupun Kalaupun tidak bisa menghadiri semua panggilan azan, minimal, minimal diam, dengarkan suara azan dan ikuti suara azan itu. Minimal mabbani, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," akkeda toni, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kecuali di kalimat hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alas shalah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu yang kita baca. Nigi-nigi tau mabbanni tauwe na de'pa napaja jama-jamang lino. Ya, nigi-nigi tau na de'pa napaja na tidak berhenti ketika mendengarkan suara azan, minimal dua azab yang dia akan terima di masa hidupnya. Pertama, ku melo, ku messui nyawana, maka matanya itu melotot terus. Ye, ko messuni nyawana tuli mellammupi matanna, de itutu, itutu, de namelo tattutu. Ye. Kenapa begitu? Itu konsekuensi mabbanni tauwe na tuli lala-lala mupi matanna tuli sappa dalle, sappa dalle padahal mabbanni tauwe. Ye. Minimal dia. Yang kedua, Yang kedua, yako engka tau mabbanni tauwe, nasimata jama-jamang linona mopa naurusu dan tidak berusaha berhenti sejenak ketika mendengarkan azan, akan susah nanti dikasih bersedekah. Marejji suro, marejji tu aga asenna? Susah bersedekah pada saat dia meninggal. Nah, ketika mendapatkan yang begitu, pertama iyaro mulla, bulla terru matanna purani tutu, bulla matanna, tutu bulla matanna, maka pindahkan ke kakinya. Ajena ditarik dua-dua. Indo kajena tarik, "Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma gfir li," sebut namanya. Ya. Ko iya makkoro, "Bismillahi ala millati Rasulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma gfir li Arbini Rasyid." Gettangi ajena. Insya Allah tattutu matanna. Caranya. Sama orang yang bersedekah, susah bersedekah. Susah bersedekah. Magi na susah bersedekah? Karena mendengarkan suara azan dia tidak berhenti atau tidak berhenti, kemudian mengikuti azan itu, maka bacangengngi salawat tasappulo jari-jarinna, insya Allah malemma pasti bersedekah itu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Inti dari Isra Mi'raj itu adalah salat. Iyatu sempajangnge aja lalo tacarobeang. Ya. Begitu hinanya, urampe ko bakka ore unna wennie. Iyatu pale asui ko mabbukkai, au, au, au. Neneta dolo makkeda mabbukka setangngi. Ternyata tidak selamanya anjing menggonggong seperti itu melihat setan. Kenapa? Menggonggong seperti itu ada kalanya diperdengarkan orang-orang yang sering meninggalkan salat, icalla ilalenna kuburu'na bora-bora nengkalinga asue. Iyanatu nabbukka au, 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 sesungguhnya itu adalah doa untuk anjing. Aga bettuanna ro bokkana? Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wa lam yaj'alni tarikas shalah. Nala deceng Puang mupancaji asuka, lebbireng mancaji asue daripada mancaji tau namattetta-tetta sempajang. Nauzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan semua yang hadir pada kesempatan ini, insya Allah, tennapodo Puang Allah Ta'ala nalampiri umuru'na. Amin. Yang punya penyakit, semoga Allah mengangkat penyakitnya. Amin. Yang punya kesulitan, semoga Allah mengangkat kesulitannya. Amin. Yang punya masalah, Allah berikan jalan keluar dari setiap masalahnya. Amin. Jadikan rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Dijadikan anak keturunannya keturunan yang soleh dan soleha, amin. Yang belum ketemu jodohnya, semoga Allah pertemukan jodohnya, amin. Yang belum punya anak keturunan, semoga Allah hadirkan anak keturunan yang soleh dan soleha. Pekerjaannya berkah, usahanya dilancarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga konsisten melaksanakan ibadah kepada Allah dan konsisten menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga selamat di dunia, berkah pekerjaannya, selamat sampai di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Demikian yang saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.